Denden Pastor, Tuilang Gamkai, TBAI, aman ho hethei tahih jongle, Pakai lhachana toh khompi khat hina jalin jana sangtah kahin pen ahi. Tuni hin, hiche Hegou in eidalhah nau chungchang, chuti jongle tuchung kakalson nauva, Hegou kitoh nasatah a jingkah kakipatdoh uva patna hi kilhon lepeh jinga, toukhom jinga, lumkhom a, nekhom a, hung kimangcha tou peh lhon kahin, hijeh hin chomcha khat chan, nikhat ni jeng cha jongle kahung kimanchah dan ho jong hi, sopi u le nao jong, ahenom jong tamtah um diu ahin, chuteng le insung miten jong ahenom diu ahin, themcha khat, chomcha khat in kaga seinom in, jing teng jongle, lhanglanga jong chu themkhat chu houlimna chu kanei kit ding ahin, jongle lai themcha khat kaga seinom in ahi. United Baptist Church Council hiche meeting a hi kalsong kahiuvin, Monday ni jingkah hin TBA Center muna kakipatdoh uvin. Hiche hi kei toh Reverend V Sitlhou toh, keiho thum toh driver pa mi li katou uve. Kacheuvin, lampi a kakihoulim peh jeng uvin. Gam, thinglhang gam nop dan, neh ding chah ding, ahilou le kimanchah kit ding dan thu ho pou kasei uvin. Hitin kahung kiloikhom, kahung kiloikhom uvin. Pung 4 makhai langa kajot nau, Lamka chu kalhung tauvin ahi. Hiche hin mi get kacheu ahin, ahile D Phailen langa Presbyterian mun a ho kageh u ahi. Hiche hin Executive Secretary pa hi koma hin, ken hoilai lai igeh diu ham, nom tu, katin. Kai nangin nadei vel dung hin, em noi kahung lhung uvin, bu kaneh uvin, bu kaneh chai uve pung 9, pung 9 lhing jep lou thim ahi, chua kona hi kahung kipatdoh kit uva ta chu. Eu chena kahung lhai jeng u ahi keiho hi. Ahi chu pung 12 ahi, Leimakhong chu ni khel teitei ding. Chai kahung houlim, kahung houlim, kahung lou, thusei kakihou nau tamtah chu kisei le, sot val ding ahi jeh in. Kahung kihoulim, kahung kihoulim uvin. Hiti hin Kotlen kon phauvin, Kotlen a kon hin kahung kihou, Kotlen kahung kiheidoh tauvin ahile. Kei hin ti hi kahin sei chu. Tiger Road atiu lai khu iphah teng ule, kisutheng utin lim jong pachan kilau te. Ti ahi, kahung houlim ma tai, kahung houlim, kahung houlim peh u ahi. Hichun kahung le, tu jani thilsoh na dinmun, mun chu kahin pha tauve. Gari ni a kahung u ahin, keiho hi anunung kiu ahi. Driver pa touna left side langa hi Doctor Pu tou ahin, Doctor Pu nunga hi Hegou tou ahi. Kei driver pa nunga katou ahi. Hiche masang chun kacheu uva hi kei left langa katou ahi. Kahung kipat diu va hi, Hegou hin left lang ajot ta chu. Kei kalungthim a hi left langa hi katou nom chu. Left langa hi katou nom ahivang Hegou chu lut ta. Akhoh hi hoilai jong, akhoh hi ta kahung tou hi. Kaga tou lhan na pa chu kahin le nung lah ahi o. Hiche hin kaga kisukha dau ti dam katou nau hi, te, kahung lhai, kahung lhai le. Lamkon, neocha mai lamkon ta hi. Ti ahi ma ta hi ga kihai ta hi chi hi. Lai lamkon lai ta hi, ana tou hi. Ana tou hi. Kahung kihoulim peh peh u ahi jeh ahi. Itiham kei hin mi pum in ka chu, ta, ti la. Kei hi, hiche lai a hi, ta, ati phat na hi. Kalungthim a, kalunggel a hi. Sit noi a chu, abo khum jeng hi, ti ahi, kakigel hi, iti kum ham vang chu kahe tapoi na. Hiche hi, Hegou hi, kei chunga hung kiset lut jeng ahi. Ka chunga hung kiset lut jeng le, minute 1, minute 2 kah uva chu, kei la thi kadimset jeng ahi. Hiti hin ka um tauvin, hiche hi ka driver pa chapang pen ahin, ahivang ama thu khat anei jin. Ilanga eikap ho hi, minute 1 jong hilou maithei ahi. 8 ati chu. Mo jam mang jing uva diu ve hin. Kei hin iti la hung chom lha uvin, iti la eikai lha uvin. Kei hin eikhap kit jing diu man diu chu lunggel khat kanei e. Ahivang chu amaho jam na tauvin, ka um thim beh uvin, gari chunga hi. Kei jong chu ka um thim beh jing. He ko jong um thim beh jing. Hiche lai kikah hi Reverend V C Lho hi, Doctor Pu hi. Ama hi, oi, ti ta chu. Dai ka driver pu hin, khat lang khat ho husa hi. Aja phone ol cha bol a. He pu, ambush ka lut tauve, ati chu. He ko driver pa hin mi ni phone bol hi. Cha hi Reverend Doctor Pu hin, go mi na ko ta em, he pu hin, ko tai hung va diu tai, hung va diu tai, ti chu. Tai hi, hiche lai chun khat in ga nga kit leu hen. Hiti ahi he, go jong ka chunga lum jing a, ki ngai jing a, ki jong ta sikhom jing. Hiche lai kha ama hi hung tho doh in. Hung tho ta kot, gari kot hon na, lam hon na nga chu leng phei jing ahi chu. Leng phei jing a. Ana kithol phei jing a na. Kei hi driver pa hi chapang pen a, he pa, ora na po ta na, um chin pen, um chin pen, ei ti chu. Hiche hi, kei jong ka um thim beh kit chu. A minute na ho, ipi ho vang chu. Kisei jong le, kisei khen mai thei tan tin. Hiche hin tai, thim beh cha ka um lai tah uva hi. Nung la ngai gari khat hung ngai ta chu o. Gari khat hung hi, kati chopi khu ipi tiu vai hung kiti uvin tin. Iti vai, iti vai tin. Vet le, meichang, meilou, ipi pi gari chunga chu mi, gari kang. Kihoto na, anung lang kang, thep su ye ngai. Hiche hi mi hung lhailut tan a. Mi hung lhailut ho hi meichang a kisukha, meichang ipi amu pha va chu. Kicha jong kicha vai chu. Kila helou chat chat va, kot lin la ngai lhai kit va, va report ka bol u hi. Hiche amaho hung hi akihoulim u jong kija ta. Hiche a hego hi lamloi lang peh a chu um a. Kei langa kom e, kei langa kom e, ahin ti chu hego hin. Langa kom e, ahi chu ahung ho hin mi ahol diu chu, kei langa kom e, ahin ti chu. Hiche a khat ho mi chi ta, kei hin. Ka driver pa ho chapang hi vang a, go. Lungou mang hi a go, nangin napu naven. WhatsApp mang chu namu suk kei diu hin, driver pa hin, apu hin, kol la da ha lou chu. Kei hi le, phat phat ka nung la kit le. Kei thisan ve thei lou kei chu. Mi ma jong ve thei lou kei ta. Ijong thisan chu kidim set ta. Hiche a hi khat ho akile doh phat a kei hin. Go nangin napu umpin lang, kei hego, napa pau go len kom nanga ching, ama go umpin, kei hi nge hepa chin, ti chu. Kei jong chu kati ja a. Kot chu kon a, amaho kikhoh lhah, kikhoh lhah tak lhai suh e. Lhai suh le, hego hin, hin ve e. Kei in vak si ma thisan nai san la, tina ho toh um khom thei kei lou a chu, ama kom tah vang ka um lou. Chule, cha thingphung toh kikah a hi ka um hi. Ama jong hin, chalai a ka um kit lhan dan hi, chalai a ka um pa lhan hi, hego hin, kei hi hin bol chu, hin ve e. Kei hin, go. Ti chu um hin, tol la bu in, ti chu. Tol la bu in. Nim tha na. Nim tha e. Hiche lai hin phone call khat mas. Hego phone a hi. Phone call khat hung in tin, phone jong chu ala lou chu ma hin. Ipi ham leiset ha, leilhang ham, ipi ham ahin sei chu. Kei hin ipi abol hi khet lou chu. Chu phat na hi, mi husa hung tung ta chu, min hin dil ho hi, lamlen langa chu mi husa kaja ta chu. Langa hung uvo, mi thum beh hung uvin lang hin. Langa hin ka um uve, kati chu. Chai amani ka kou chai phat na hego koma hi. Go, na phone hoiya na koi tam. Heu kai, ka pai tai, ti chu. Ima aga le tha chu, ka mu hi a phone pai chu. Phone pai hi. Chai a, aban kit na hi. Mi hi ahung suh phat na hi. Mi husa ma ja chu ma hin. Ama hin ti in sei chu. Heu kai. Ma hin heu kai bu i ti chu. Heu kai. Nei damdoh lou uvin. Nei damdoh lou uvin ni ve si. Hiche hego toh. Ka kihouna tah achaina chu ahitai. Hiche hin ahung teni hin hego apu. Ei chu, akeng ko jong, tham ni jong chu, iti phet le na. Kichat doh hile. Lam to vang chu, ei jong, ei le ei jong chu kikal doh jou lou ta chu. Khat le ni na pu ji tha na ahile. Na chu lam din le pu doh tha ni. Alupna mun chu alupsah lhan ta chu. An lupsah lhan phat na hi, kei jong ama hi alum tai, tia kakoi ta chu. Kakoi cha hi loi ho khat koma tai, jouva ka driver pa le khat pa hi. Ipi le amani beh jong lim ga kila u kati a, lim kaga la hi, gari sunga um teni hi. Go, napu chu phanam, he pa kapu um tapoi, ti chu. Man nai kong toh kit le, lang gari amasa pa hi. Mi katoh toh khom a, boi, chi gari khu gave ti mu, kati chu. Ichai kei in kalunggel a, amasa a lhai pa gari hi, kichai suh kei diuva kakoi chu. Aga vet le, he pa mi khat seh seh um e, ati chu. Koi ham kati le kahe he, ati. Tai phone call hung bep sing in ten, in ti, an ti chu. Tuin, mi ni vang confirm e tai. Um tapoi, kati le. He go hin pudoh pa, he pa, langa pa jong um te he. Ti ta chu o. Um tapoi, ati kit phat nai kei jong hin. Ha, chi pasal lulun toh mani lup khom sa ta. Ka chi phi hin ten. Ka ho doh a, lim chu khat khat. Ka kap ta chu. Ka kap ma, Go, lhaset han hih in boi. Pathen in agam loupi a dinga nakou lhan ahitai. Jing teng le na hinkho thusim, hinkho thusim hi insung mite, khosung mite angsunga ken kahin sei ding ahitai, damsel tan, katia, pon kalah chu kakhukhum kit ahitai. Hiche chu, Hegou toh thilsohna muna keini umchan thu chu kaga sei e. Hijeh hin tuni nikho hin kalungthim phau lheh jengin ahi. Eijong chu ilungthim jong chu mang ta. Police officer pa in, sir, mi ijat mi uvem, mi get kihiu e. Mi get chu, aminu chu khat khat a, ajih uva ahile mi get kasuhto jou lou ta chu kihen. Ahile mi get hin nati in, iti mi sagi bou neipeh ham, ati le. Sir, mi get kihiu chu, kati, mi sagi bou napeh, ati, ei lungthim lang kichem thei talou na. Kahetdoh jou lou ta chu. Hoi khat na chu keiho ka driver pau chu kapeh hai. Hiche chu kahin pe, so, kaga kimanchah dan u, kaga hinau. Thusim chu, chomcha chan chu kaga sei e. Tuni hin, phat chomkhat seh Pathen a kahin tongkhom uvin, police